إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай кийчдаь хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг ЦӀолой Нурдин. Нурдин, Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар, вай мажлис Дала беркате йойла. Амин, амин. Нурдин, хьалха да тхо зӀамагӀа долча хана дукха хоавуж, дукха наха бӀаргагуш дар ер хӀама, сихьр деш, мовхаш еш наха. ХӀаьта цхьа зама еннай наха юкъера дӀадаьнна, цхьа даьла къахетамца хоза дӀацӀенаденна. ХӀанз тӀехьарча хана юха кердадувл хаттараш. ХӀанз сага зулам дар, мовхаш еш, сихьр да яхаш, цхьацца къамаьлаш хоза вайна. ХӀанз хьалхара хаттар хургдар са, мел доккха къа долаш хӀама да из, сага мовха яр, сихьр дар, из хьоахаде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. Сихьр яхар наха бозбуунчал дар, из бозбуунчал яхаш дола хӀама массайолча замашка хинна хиннад, къаьнара денз хьадоагӀаш да, Сулейман пайхамара заман денз, Ӏалайхиссалам. Ӏалайхиссалам. Сихьр яхар наха бозбуунчал дар эггара доккха долаш къиноех къа да, эггара ийрча долаш дола къиноех къа да. Сихьр боккха бохам ба, доккха зе да, доккха зулам да, доккха халахетар да. Халахетар да. Наьха общество юхаеш долаш дола хӀама да, наха чӀоагӀа зе деш дола хӀама да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисага хьоахадаьд: «اجتنبوا السبع الموبقات», аьнна, ворхӀ ший хӀалаквеш долаш дола къинойх лоралелаш, аьнна. Эггара доккха долаш къинош да-кх уж, ший хӀалаквеш долаш дола къинош. قالوا: يا رسول الله، وما هن؟ ХӀай Даьла Элча, малагӀа да уж, аьннадале, قال, цо аьлар: «الشرك بالله», АллахӀаца новкъост тохар да шоана, аьнна. Ширк дар да шоана, аьнна. Вай дукха дийцад ширк фу яхар, из дукха хьехадаьд-кх вай из. Эггара доккха долаш къиноех къа да-кх из. Ширк доаллашехь тӀехьа доагӀаш дола къа, والسحر, сихьр дар да, наха бозбуунчал дар да. Из бозбуунчал хьаде дӀавахар да, из бозбуунчал хьадар да, из Ӏомадар да, из дӀахьехар да. «وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق», бокъо йоацача сага саг вер да, сага сен тӀакховдар да. «وأكل الربا», йоал лиар да, йоал дӀаялар да, йоал хьаэцар да, цу юкъе дакъа лацар да. «وأكل مال اليتيم», «وأكل مال اليتيم», бой хьакъ даар да, бокъо йоацача бой хьакъ даар. «والتولي يوم الزحف», тӀом баьннача дийнахьа, гӀазот эттача дийнахьа вад дӀавахар да. «وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات», цӀена болаш бола, бехке боацаш бола кхалнаха доацаш дола хӀама тӀакхоллар да, эйликъа лийна баьнна. Уж эггара доккха долаш дола къинош да. Из Бухарес доагӀаш дола, сахьихь долаш дола хьадис да. Укх хьадисо хьахайт вайна, сихьр яхаш дола хӀама эггара доккха долаш дола къа долга. Дукха бола Ӏаламнаха из керастал да аьнна хьоахадаьд, ширк да аьнна хьоахадаьд, сихьр дар яхар. ХӀана аьлча, сихьр хьахулаш дац, йоах цар, керастал дарца мара. ТӀаккха пайхамара кхыдолча хьадисага йоах, صلى الله عليه وسلم: «من أتى عرافا», из хьежа саг волча ваха волаш вола саг, «فسأله», цо цунга хӀама хаьттача, «فسأله عن شيء», цунга моллагӀа хӀама хаьтта ваха вокх из, «لم تقبل له صلاة 40 ليلة», 40 дийнахьа цо деш дола ламаз Дала къоабалдергдац. Из цо бакъваь веце, из дӀа а ваха, хӀама хатта ма валац цо, из дӀа а ваха вале, 40 дийнахьа цо даь ламаз Дала къоабалдергдац цун. Ламаз тӀера доаллаш ма дац цун. Хьаде дезаш ва из, бакъда цу ламаза болаш бола маьл хургбац цунна, из цунна бекхам ба из укх дунен чу болаш бола. Ламаз къоабал ца хилар яхаш дола, ийрча долаш дола хӀама хургдац из, сахьихь долаш дола хьадис да, Муслима доаладаь. Кхыдолча хьадисага йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من أتى كاهنا أو عرافا», из хьежа саг волча ваха волаш вола саг, «فصدقه», из бакъваь тӀаккха, «بما يقول», цо яхаш дола хӀама дий, хьежа саго яхаш дола хӀама, из волча ваха ваха, из цо бакъваь нагахьа санна, «فقد كفر بما أنزل على محمد», Мухьаммадага Ӏодесса долаш дола хӀама дий, из малагӀа да? Къуръан да. Къуръан. Цу Къуръанца керастал даьд цо, йоах. ХӀана аьлча къайле ховш ба яхаш бола нах ма бий уж, кхоана фу хургда, сона къайле хов яхаш бола нах ба-кх уж. Дала йоах: «قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله». Дала сигаленашка, лаьттанашка волаш къайле ховш АллахӀ вацар вац. Сигаленашка болчарна юкъе, лаьттанашка болчарна юкъе къайле ховш вар АллахӀ мара вац. АллахӀ мара вац. ТӀаккха из Сулейман пайхамар волча хана денз хьадоагӀаш да аьнна товр хьоахадар-кх аз. Цу Сулейман пайхамара из мулк цун доал, цун кхаьча долаш дола доал, цу жинашта массанена доал деш хилар, йоккха мулк ма йий цун кхаьча хана, цхьаккха саг хинна йоацаш йола. Сахьир хилар бахьан долаш кхаьчай цун кӀаьнк, цунна хӀама тӀакхеллача хана. Цигача АллахӀа йоах: «وما كفر سليمان». Сулаймана керастал даь дац цох. «ولكن الشياطين كفروا». Керастал даьр шайтӀаш да. ШайтӀаш. Фу бахьанца? «يعلمون الناس السحر». Из наха цар сихьр Ӏомадар бахьан долаш. Цигача Дала хьахайт сихьр, из керастал долга. Керастал долга. Аьлча эггара доккха долаш къа долга. Къуртубис йоах ший тафсиргахь: «السحر لا يتم إلا مع الكفر». Цу керасталца мара сихьр хьачакхдоалаш дац цох, хьахила йиш йолаш дац цох. АллахӀаца керастал де мара, цу жинашта, цу шайтӀашта гарга вахар, цар мутӀахьа хиле, АллахӀа керастал де мара хьахулаш дац цох. Из санна дукха наьр аьннад из имам ЗахӀабис аьннад: «إن الساحر لا بد أن يكون», из сихьр деш волаш вола саг керастал ца деш волаш вац цох. ХӀана аьлча керастал де дезаш ва из, из сихьрца хьаде волаш вола, йоах. Из санна дукха наьр имам Малика, кхычар дукха наьр хьехадаьд из, из бахьанца вайца яххасла яха сихьр дар, цига дӀавахар, из хьадайтар, из болх беш вола саг, из Ӏомадеш вола саг, из эггара ийрча долаш белха болх ба, эггара доккха долаш къиноех къа да, из АллахӀаца деш дола керастал да, дуккха Ӏаламнаха цун тоба къоабал хулаш дац аьннад. Дуккха Ӏаламнаха цу сахьире тоба тӀа къоабал хулаш дац аьннад. Из бахьанца Дала лорадолда вай цунах, эггара доккха долаш, ийрча долаш, эггара вон во долаш дола, эггара доккха долаш къиноех къа да-кх из. Иштта лоацца аьлча из да-кх вайца. والله أعلم. Нурдин, хӀанз сихьр даьд, цхьацца волча саго хоатташ хов-кх, сихьр даьд цунна, е бӀарг хам хац цунна яхаш. ХӀанз из къоастам сенца ховргда цу сага? Ӏаламнаха белгалдаьдий цу хӀаман? Хаьдда ердача е хӀама хинначул тӀехьагӀа саг сихьр даь ва аьнна, иштта ала йиш йолаш хаьдда хӀама дац. Эггара чӀоагӀа йола белгало я, КъорӀа дийшачул тӀехьагӀа цун во хилча, азан хьахезачул тӀехьагӀа из корзагӀа волаш, из цун во хинначул тӀехьагӀа, из эггара йоккха белгалонех белгало я, цун са ца толаш. ДӀахо, саг даим, цхьаккха бахьан доацаш, цхьаккха даь хӀама доацаш, массахана саготдеш хилар, гӀайгӀане хилар, даиман цӀа цун уж цхьа во гӀанаш бӀаргагуш хилар, массахана, е цхьа вялость оал цунах эрсий Ӏаьдала аьлча, цхьаккха бахьан доацаш, е лорашка вахачул тӀехьагӀа хьаала хӀама доацаш, е лазар долаш, е чеша лазар долаш, хьо больнице вахача, лорашка вахача, зал хьакхалла хьаала хӀама доацаш. ТӀаккха цхьаболчар массахана иштта зеваттар оал вай цунах эрсий Ӏаьдала аьлча, массахана КъорӀа хьахозача хана азан дича из даьхалар, из бӀарг хилар белгалонех йоах цхьаболчар. ТӀаккха цӀаьхха иштта сиха саг хувцалуш хилар, цӀаьхха вайна дӀавалар, дӀаюстарвалар, нахаца цхьаккха гӀулакх доацаш, Ӏибадатах гаьнавалар, ламаз дитар, Даьла хьоахаве ца могаш хилар, ламаз де ца могаш хилар, КъорӀа деша ца могаш хилар. Иштта общий йолаш йола белгалонаш я-кх уж. Из да аьнна, сага ер да аьнна хоадае йиш йолаш дац, цига денз из мо шийна иштта хӀама да аьнна хеташ вола саг, масала, цо фу де деза аьнначул тӀехьагӀа, шийна азкараш йийша, КъорӀа дийша, цох лоралуш йола азкараш я-кх тӀехьара кхо сурат. قل هو الله أحد хилда из, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس хилда из, ламаз бисмил Фатихьат хилда из, Аятал Курси хилда из, Суратул Бакъара хилда из, иштта цига хьайоагӀаш йола азкараш, Ӏуйранна йоагӀаш йола азкараш, сайранна йоагӀаш йола азкараш санна шийна из хӀама да аьнна хете, дукха къахьега деза цу хӀамаца. Ший из нагахьа санна аьттув болча веце, нагахьа санна из болх кхетабеш волаш вола саг, цу хӀамаца дарба деш волаш вола сага, царна дарба де шийна хьажа везаш ва из, шийна из хеташ вале нагахьа санна иштта. Лазар да из, а да вайца яххасла, АллахӀа пурамаца мара из хулаш дац. ДӀахо мел дола лазараш санна лазар да из сихьр яхар. АллахӀа хьакхалла, АллахӀа а ховш, АллахӀа ленчул тӀехьа хӀама хургдоацаш, цунах кхера везаш вац, цу хӀамаца саг те дезаш вац, цига денз вай де дезаш вац бахьан лацар. Бахьан лорадалар. Кхы-кхы лазарашта бахьан ма лоаций вай, дарба ду вай, хьахургдоацаш дарба ду вай, профилактика оал цунах, из хьахургдоацаш. Из хьа ца хилар бахьан къастор ма аллара, вай азкараш еш хилар, КъорӀа дешаш хилар, саг ший лоравалар. Ӏуйранна, сайранна азкараш. Ӏуйранна, сайранна йоагӀаш йола азкараш, бийсанна Ӏовужача хана йоагӀаш йола азкараш, цо из яхар. ТӀаккха дӀахо цӀагӀа хьачувоагӀача Даьла цӀи яккхар, цӀагӀара аравоалача цига доагӀаш дола дуӀаш да-кх, цӀагӀара аравоалача: «بسم الله توكلت على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله», дуӀа ду цо. ЦӀагӀа чувоагӀача хана: «بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا», дуӀа ду цо. Дукха иман дилла сага вахар деррига Даьла хьоахавеш да-кх. Пайхамара вайна хьахьийхад-кх, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀара аравоалача фу ала деза, цӀагӀа чувеча фу ала деза, Ӏовужача фу ала деза, хьалгӀаттача фу ала деза, Ӏуйранна йоагӀаш йола азкараш, сайранна йоагӀаш йола азкараш, бийсанна Ӏовужача хана йоагӀаш йола азкараш, Ӏовда ара ший хьашт кхоачашде водача хана, эггара бӀеха йола моттиг мийша да лазар хьакхечо, цига дӀачуводаш дуӀа дар, араваьлча дуӀа дар, бусалба сага даим Даьла хьоахавар тӀехьа ва из. Азкараш йоагӀаш. Дукха Даьла хьоахаве веза цу саго, дукха Даьла хьоахаве, цу лазара ший лоралургволаш. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин. ХӀанз зама хьаллаьцача тӀехьа дукха да эрсий меттала соцсеташ я-кх, дукха цу интернете, хов хьо, е хьай дезал Ӏочутосс Ӏа, е новкъост Ӏочутосс Ӏа, цу бӀаргагургволча наха. ХӀанзарча заман геттара чӀоагӀа цу азкарашта тӀехвала везар аьнна хетар сона, азкараш ешара, ше Ӏомаяра. Азкараш ешар бусалба сага хила дезаш дола вирд да из. Бусалба саго шийна хьатӀаийца ше леладе дезаш да, хӀана аьлча пайхамаро вайна хьахьийха долаш дола вирд да из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Да, да. Пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Ӏуйранашка азкараш йоахаш хиннай, сайрана азкараш йоахаш хиннай. Царна юкъе доагӀаш да-кх: «ومن شر حاسد إذا حسد». Да, да. «قل أعوذ برب الفلق» деций? «قل أعوذ برب الفلق», цо яхар фуд, дӀаала царга, со лоралу АллахӀаца, АллахӀ ва из хьайоалаш йола из рассвет, цун Даьла, АллахӀаца лоралу со, сенах лоралу? «من شر ما خلق», Дала хьа мел кхелла долаш дола вонах лоралу со. «ومن شر غاسق إذا وقب», боад къовлабенначул тӀехьагӀа, баьд енначул тӀехьагӀа хулаш дола зенах, зуламах лоралу со, хӀана аьлча дукха мел долаш дола зе боад къовлабенначул тӀехьагӀа, бийса хьахинначул тӀехьагӀа хулаш да. «ومن شر النفاثات في العقد». Шодмаш хьадеш, сихьр да-кх, шодмаш хьадеш, цу чу фу чу а детташ, наха бозбуунчал деш болаш бола сахьирашта, цу бозбуунчалашта лоралу со. «ومن شر حاسد إذا حسد». ХьагӀечун хьагӀах лоралу со, аьнна. АллахӀагара дехаш ва-кх: «Я АллахӀ, хьагӀечун хьагӀах лоравелла со», аьнна. ТӀаккха бӀарг, хьагӀий бӀарг хул, хӀама хоза хетачун бӀарг хул. Хьайна хоза хеташ дола хӀама бӀаргадайча, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьай бусалба вошага хьайна хоза хеташ дола хӀама бӀаргадайча, цун могашал хийла из, цун тӀадувха барзкъа хийла из, цун тӀаваха машина хийла из, цун дезал хийла из, моллагӀа цун цӀагӀа хилда из, дуӀа дилла цунна, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «بالبركة», цун беркат дехаш. «اللهم بارك», АллахӀ, «بارك الله لك وبارك الله فيك», я АллахӀ, беркат дилла цунна, Дала беркат долда цунна, аьнна, АллахӀ, тӀаккха зе дергдац Ӏа цунна, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из бахьанца хоза Ӏадат да-кх, суннатах да-кх, саго шийна хоза хеташ дола хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа сага дуӀа дар, Дала беркат долда хьона алар. Из цо аьнначул тӀехьагӀа сага зе дергдац, бӀаргагургбац. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из бӀарга хилар бакъда шоана. БӀарго къонах кашвоттав шоана, инкал яйчахтай шоана. Къонах кашвоттав фу яхар да, из бӀарга хинначул тӀехьагӀа цун лазар хьатӀакхийтта, из каш чу вода яха маӀан да из, ле яха маӀан да из. Инкал яйчахтай яха маӀан фу яхар да? Из ӀокӀалийсачул тӀехьагӀа урс хьакха мара пайда ма яц, цул тӀехьагӀа дулх ма хилац. ХӀанз вай заман, вай тӀадагӀаш йола вай машинаш я-кх вай инкалаш. БӀарга хинначул тӀехьагӀа йохалу из, авари йолу цун, кхыдола хӀама хилац цунна, из деррига хила йиш йолаш да. Из бахьанца йоах вай, юха цхьаькхаза саг Ӏуйранна цо азкараш йийшачул тӀехьагӀа, цу азкарашта юкъе мел доагӀаш дола цо дуӀаш дечул тӀехьагӀа из лоравалар бахьанех бахьана да из. Сайре кхаччалца, иншааллахӀ. Даьла раьза хилва, Нурдин. Нурдин, цхьаькха укх хетташ да, цхьа во гӀанаш бӀаргагу сона яхаш саго. Из цу сихьра хӀанз Ӏа хьоахадер-кх из, во гӀанаш бӀаргагор, цхьа дакъа хила тарлу аьнна дий, белгало ва. Даим уж во гӀанаш бӀаргагуш вале, цар Ӏаламнаха хьоахаду-кх из, цу сихьр хилара белгалонех белгало я из аьнна хьоахадеш да из. ХӀаьта пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из мугӀа бӀаргадайначул тӀехьагӀа цунах лоархӀаш вола веза пайхамара вайна хьийхад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الرؤيا الصالحة», хозагӀа, дикагӀа, «من الله», Даьлагара да шоана. «والحلم من الشيطان», мугӀа, мугӀа долаш дола, шайтӀагара да шоана. «فإذا رأى أحدكم ما يكره», шийна ца дезаш дола во хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, цо фу де деза цо? Пайхамара хьийхад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «فلينفث عن يساره ثلاثا». Иштта аьтта оагӀорахьа дӀавирзи-вирзи, кхозза тьфу-тьфу аьле, тугаш тохаш санна фу аратохалда цо, йоах пайхамара, цхьаъ из да. ШоллагӀа: «وليتعوذ بالله من شر ما رأى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم». Я АллахӀ, цу гӀанеи вонах лоравелла со, дуӀа де дезаш ва из, йоах. ТӀаккха фу ду цо? «ثم ينقلب على جنبه الآخر». Цул тӀехьагӀа кхыча оагӀорахьа дӀаоагӀарваьле, дӀавижаргва цо. «فإنها لا تضره». ТӀаккха цу гӀано, цун бӀаргадайнаш дола гӀано, мугӀа цунна зе дергдац, йоах. Иштта шийна бӀаргадайнаш дола сагага мугӀа, сагага цо ца дувцар. Пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إذا حلم أحدكم», мугӀа шийна сага бӀаргадайначул тӀехьагӀа, «فلا يخبر أحدا». Из сагага ма дувцалда цо. ШайтӀа шийна из хьокхалуц, шайтӀо шийна зе деш, из дӀа бийсанна, из кабус, из бӀаргайча, дӀа ший саӀудаш санна шийна хийтача, из шайтӀа из саг кхераве гӀерт из. Из саг унзарваккха гӀерт из, лаьлай. Из шийна бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из сагага ма дувцалда цо. Тораве яха долаш дола хӀамаш дий. Кхозза из аьтта оагӀорахьа, из тугаш тохаш санна фу дӀа аратехе, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьле, я АллахӀ, цу мугӀанах лоравелла со аьле, дӀаоагӀарваьле, кхыча оагӀорахьа, иштта тӀаккха цо цунна зе дергдац, йоах пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из да вай де дезаш дола хӀама. Даим уж гӀанаш бӀаргагуш хилар цхьа белгалонех белгало я из, из бахьанца шийна сага сагот хинна азкараш ший, эггара основа малагӀа я, саго ший уж ешар, саго шийна дарба дар. Шийна цо Къуръан дешар. Нагахьа санна цхьаькха из лаьхой вай, из шийна деша могаш веце, шийна азкараш, шийна рукъя шарӀия из еша могаш веце, из еша ховш вола сагага тӀаккха шийна ешийталда цо из. Валлаху аӀлам. Из азкараш хӀанз тайп-тайпара мийжа, Нурдин, дукха, 16 азкар язъе хов, 20 язъе хов, дукха. ТӀаккха ерригаш Ӏомае аьттув беций, да, воккха къонах вагӀа саг, йоккха саг, масала, цун цхьа хала ницкъ ма хулий цу моттиге. Цхьаччо, да, ер азкар, примерно, суратул Фалакъ дале, Нас дале, суратул Фатихьа дале, е мо хӀанз ер ешаргья аз, ер вирд воацаргда-кх аз аьнна. ХӀанз товр хьоахадеш бес. Цхьа хӀама тӀа дӀавахар. Эггара хьалха аргдар аз, азкараш хӀанз цхьаккха шеко йоацаш, сахьихь йолаш, пайхамара хьадисага хьаяхкараш, цхьаккха шеко йоацараш, 14-15 азкар я уж, масала. Царех Ӏомае атта йолаш цхьаяраш: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Дийнахьа цо 100 цӀаьнчул тӀехьа, цу дийнахьа шайтӀо зе дергдац цунна, Дала 100 дика яздаргда цунна, 100 во дӀадоаккхаргда цунна, 10 лай Дала хьалхавиташ маьл лургба цунна. Иштта цу азкара тӀехьара кхо сурат дешар вай ма аллара. Из сураташ дешар Ӏуйрийна, сайрийна. Дика-м дар ерригаш хьаӀомаьчул тӀехьагӀа, хӀана аьлча хӀанз-м вай дӀа хьаяь, книжкашта хьадаь, таржам даь, ю гӀалгӀай Ӏаьдала яздаь, Ӏарбий Ӏаьдала, азкараш аьнна цӀи йолаш, вай цун проверить даь, из массанахьа долаш да-кх из, хьа телефон чу приложенеш я, азкараш яхаш, из Ӏомае тоам ба, Ӏомае езаш я, из Ӏомае лелае езаш я азкараш, хӀана аьлча азкар яхар зикр яхачун жамӀ да-кх из, множественное число. Даьла хьоахавар да-кх, дуӀаш да-кх цу юкъе доагӀар. Даьла хьоахаваьчар Дала дӀаязлургва хьо, Дала маьл лургба хьона, Дала лораваргва хьо, Мухьаммад. Раьза хилва, Нурдин. Вай программа чакхйоалаш, Нурдин, эггара хӀанз сихьр, из харц белхаш леладеш наха зе доалаш саг ма хулий. ТӀаккха цхьанне лоалахо ва из, цхьанне ваха везаш ва из. ТӀаккха геттара Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀоагӀа хоза хьоахам вий лоалахо, цун зе дар, цун моттиг мел лакха чӀоагӀа лорае еза аьнна. ХӀанз лоалахошта да аьлча, иштта бовза-бовзаш хул-кх уж хӀама, харц хӀамаш леладеш бола нах. Юхакхета аьлча, цхьа хӀама юхакхеташ бац. ХӀанз из лоалахочун моттиг мел чӀоагӀа лорае еза хьоахае вий? МоллагӀа зе деш дола хӀама шийна бӀаргадайча, мункар долаш дола хӀама бӀаргадайначул тӀехьагӀа, вай никъ мишта бе безаш да, Пайхамара хьахьийхад, صلى الله عليه وسلم: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Шоана мункар долаш дола ирча хӀама, хьарам хӀама, харц хӀама, зе, зулам шоана бӀаргадайначул тӀехьагӀа, из хувцалда, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший кулгаца. Из хьай кулгаца хьай хувца хьо низ кхоачаш вале, хьо компетентни вале, цу гӀулакха тӀаоттаваь вале, из хувца хьо низ кхоачаш вале, из хувца низ болаш бола нах, тӀаоттабаь болаш бола нах, Ӏаьдала болх беш, хабараш хилбаш, уж шоай кулгаца из хӀама дӀадоаккхалда, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Шоай из дӀадаккха низ болаш, из хувца аьттув болаш, цар ца хувцале Дала царга хоаттаргда из, из масъулията тийшаболх баь болаш бола нах ба уж. ШоллагӀа йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «فإن لم يستطع», хьай из кулгаца хувца аьттув болаш веце, хьай низ кхоачаш веце, массанена низ мишта кхоац кулгаца хувца, е хьакъ долаш халц, аргӀа йолаш халц. Кулгаца хувца яхар, кулгаца яхар, низаца. ДӀачувена, юхатоха. Дац вайна. Цун тӀаоттабаь болаш бола нах бий, цхьаькха яхар, тора яхар вай, компетентни болаш бола нах, из яхар да-кх, цун тӀаоттабаь болаш бола нах, хӀана аьлча, из эрсий Ӏаьдала аьлча, хӀанз советский закон аьлча, из шарлатанство оал цунах, кхыдар оал цунах, шоай статьяш йолаш дукха хӀама да-кх из яхар аз. Царна болх хьабе безаш. Нагахьа санна из хьай низ кхоачаш веце, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «فبلسانه», хьай меттаца. Меттаца дар да тахан вай кара дар. ХӀанз укх чура дӀаяха вай из, дӀакхаьчача да вай, дӀакхаьчача дӀадувцаргда вай из. Из хьарам да, из керастал да, из доккха зе да, из волча ваха волаш вола саг, хьежа, хӀанз вай дийца мел бе хьехам ба-кх из, хьежа саг волча вахачул тӀехьагӀа 40 дийнахьа Дала цун ламаз къоабалдергдац, из эггара доккха долча къиноех да аьнна, меттаца из дӀаалар да. «فإن لم يستطع», меттаца хьай из дӀаала низ кхоачаш веце, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «فبقلبه», хьай дег чу цхьа хӀама инкарло елахь, «وذلك أضعف الإيمان». Хьай дег чу Ӏа цунна инкарло яр дий, Ӏа раьза воацаш хилар, из эггара ийша иман да хьона, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Дег чура из-м са бала бацар Ӏа яхе, из са гӀулакх дац Ӏа яхе нагахьа санна, тӀаккха из ийша долаш дола иман дац хьа дег чу, маӀан хьадоал цунна, Дала лорадолда вай. Лоалахочох лаьца а да вай хӀанз. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن». Кхозза Даьлах дув буъ, йоах Пайхамара, Даьлах дув ма буъ аз, иман дилла ма хургвац шоана. Аз Даьлах дув ма буъ шоана, иман дилла ма вац шоана. Аз Даьлах дув ма буъ шоана, иман дилла вац шоана, аьнна, асхьабаша аьлар, йоах: «يا رسول الله، малув Ӏа вувцар?» аьнна. قال, цо аьлар: «الذي لا يأمن جاره بوائقه». Шийгара дӀадоалаш дола зе дий, ший зенах из лоалахо маьрша вита воацаш вола саг вий, Из иман дилла вац аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из баваикъ яхар фу да, баикъ яхачун жам да-кх из, из во да из, из зулам да из, из зе да из. МоллагӀа хьайгара хьо хьай лоалахочун зе доалийташ вале, тӀаккха сихьр дечул доккха кхы зе мишта да? Сихьр дечул доккха готто я, зе я, зулам я кхы мишта да? МоллагӀа зулам хьо деш вале, хьай лоалахочун хьо зе деш вале, цун новкъа долаш дола хӀама хьо деш вале, иман дилла ма вац хьо, иман дилла ма вац хьо, иман дилла ма вац хьо, аьннад Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из саг кхоачаш иман дилла вац. Ер дукха нах хаттараш деш, дукха нах жаловаться деш дола хаттар да ер. ЦаӀ даим цӀи йоагаеш вах. Да, наггахьа йоагаеш йола цӀи-м шедар, дахча лотта, кхыдар де, хӀама кийчъеш, яй боаккхаш лотта. Даим цаӀ нувхаш йоагаеш вах. ШоллагӀвар даим уж пластмассовый аьрсинг болх беш вах, из лела-лела, из хьабоаккха болаш, наха зе деш. КхоалагӀвар кхо дог деш вах. Дехьарвар спальный районе 6 сотка мара лаьтта доацача ферма хьайийлла, 30, 50 етт устагӀа чубелла вагӀа, йисте боагӀаш бола са хьалдаккха, са хьачудаккха йиш йоацаш. Сай безам бар дийша волаш веций со сай цӀагӀа яхаш. Вац, хьо бусалба саг вале вац, Пайхамара иман дилла вац хьо йоах. Иман дилла вац хьо йоах, кхозза Даьла дув биа, хьайгара наха, хьай лоалахошта хьо зе доаллаш вале. Да, дӀаюстар ваьле, нах ца бахача метте ферма хьайийле, цига чу леладе деза хьайна ферма хьайийлла дукха доакъанаш а. Но наха юкъе Ӏохайна-хайна, спальный районе 6 сотка тӀа со ферма хьайийлла воал, аз сай безам бар, аз сай коа да яхаш дола хӀама дий, бусалба дино къоабалдеш хӀама дац. ТӀаккха вай хӀаранчо вай цӀагӀа шоай безам бар хьадаьчул тӀехьагӀа, вай лоалахо теркал ца веш, наха долаш дола зе вай теркал ца деш, да малаш хургда вай? Иман дилла нах дац вай. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه». Сов чӀоагӀа цу Жабраил малейкас васкет деш шийга, цу лоалахочунца дика хилалахь, цу лоалахочунца дика хилалахь, цун зе ма делахь аьнна меттар сона йоах, Везан Даьла, цу лоалахочо согара ираз эцаргья хьо, яхаш. ТӀаккха: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر», шо Даьлаца, къематдийнахьа иман дилла дале, «فلا يؤذ جاره», хьай лоалахочун зе ма делахь. Йисте Ӏохайна сихьр деш вагӀаш вола сагал кхы доккха зе мишта хургда лоалахочун деш дола? Из саг Даьлах кхера веза, из саг юхавала веза цу хӀамах. ТӀаккха цу юрта бахаш бола нах, цу лоалахошта из дӀахайначул тӀехьагӀа соца веза цар саг, имам волча баха, юртара тхьамада волча баха, туркхашка аьнна, кхычахьа аьнна, из ладувгӀаш бола нах, цун гаргара нах болча баха соца везаш ва из саг. ХӀана, иштта вагӀийта йиш йолаш саг вац из, цо дер доккха зулам да, цо дер зе да, цо боаккхар боккха бохам ба, доккха халахетар да. Пайхамарга хьоахаяьхай цхьа кхалсаг, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن فلانة تقوم الليل وتصوم النهار وتفعل وتصدق». Цхьа кхалсаг бийсан тахӀажжуд ламаз ду цо, дийнахьа марха кхоаб цо, дукха дика хӀамаш ду цо, сагӀа лу цо, бакъда, «وتؤذي جيرانها», ший лоалахошта зе деш я из. Ший лоалахошта зе деш я из. Ший лоалахошта шийгара зе дӀадоалаш я из, «بلسانها», ший меттаца зе деш. Меттаца зе дечул чӀоагӀа лоархӀаш да хьона дӀахо физически зе дар. Дукха доккха лоархӀаш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: «لا خير فيها», дика дац хьона цу кхалсагах, аьнна. «هي من أهل النار», жожагӀатен ахӀло я из, аьнна. ТӀаккха цхьаькха цхьа кхалсаг хьоахайир йоах Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «فلانة تصلي المكتوبة», пхи ламаз ду цо ший. Да, бийсан тахӀажжуд деш яц из, кхы совлен ламаз деш яц из. Пхи ламаз ду цо, «وتصدق بأثوار». КӀезига хӀама сагӀа лу цо, асвар яхар фуд, да, кӀезига кӀолд хила из, кӀезига нахчалг хила из, кӀезига шекар бӀарг хила из, кӀезига сагӀа лу цо, йоах Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цига денз цхьа ший парз ламаз ду цо. «ولا تؤذي أحدا», цига денз сага зе деш яц из. Ший меттаца яц, ший кулгаца яц, сага зе деш яц. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах: «هي من أهل الجنة», из ялсмален ахӀло я шоана. Дукха Ӏибадат деш, тахӀажжуд деш, бийсан хьалгӀотташ, марха кхоабаш яр, ший лоалахошта зе дар бахьан долаш, жожагӀате болчарна юкъе яхай. Ер ший пхи ламаз деш, цхьа кӀезига сагӀа лу цо шийна, сага зе деш яц. Из ялсмален ахӀло я йоах Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Дала лорадолда вай цу хьадиса юкъе дахкара, Ӏали. Кхозза дув биа Пайхамара, из иман дилла вац аьннад, ший лоалахошта зе деш вола саг. Цу нахага адар фуд, Даьлах кхера, цу лоалахой хьакъ лораде, лоалахой бехк лорабе, шоашкара цу лоалахошта зе ма далийта. Зе ма далийта. والله أعلم, из да-кх вай цох лаьца. Ӏайха из во хӀама леладер совлен. Лоалахошта дӀааьлча, дӀа ца хеташ хиннача тӀехьа, укх хьинехке лоалахо ва ер аьнна, кхыча саго, цунна тӀехьа пӀелг тӀахьокхаш, цхьа фитнат хьадоагӀаш хӀама моттиг я-кх из, яций, Нурдин? Хьо из дӀаоалаш веце, из хьона боаккхаш бола бехк обоснованно ма хулий из. ХӀана аьлча, хьо дӀа ца оалаш хьо вагӀе, дӀа оалаш вагӀа везаш вий хьо. Из хьо дӀа ца оалаш вагӀе, из Дала делча дола Ӏазап, из массанена Ӏотайра кхерам болаш да. ХӀана аьлча, из вай الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر, дикадар хьаде аьнна амар де дезаш да вай, водар ма де аьнна нахьи де дезаш да вай. А? Из хила дезаш да. Из вай деце, Дала йоах: «إن الإنسان لفي خسر». والعصر аьнна, Дала заманах дув баь йоах, адам даькъа из ма даьннад, деррига адам, إلا الذين آمنوا, иман дилла мел боацараш, وعملوا الصالحات, цӀена Ӏамал еш мел боацараш. ТӀаккха кхоачам бац хьона. Хьо иман дилла, хьо цӀена Ӏамал еш вар, кхоачам бац хьона, وتواصوا بالحق, бакъча хӀамаца вӀаши из васкеташ деш беце, бакъдар из дӀаоалаш веце, из амр биль-маӀруф, дикадар хьаде аьнна амар деш веце, водар ма де аьнна из нахьи деш веце. وتواصوا بالصبر, вӀаши уж сабарца васкеташ деш беце. Цу наькъа тӀа хьо воале, яхьан да из. Иман дилла АллахӀаца, цӀена Ӏамал хьа а яь, цул тӀехьа хьо из дувца волавенначул тӀехьа, зе хургда хьона, зе хьокхалургда хьона, халахетар хургда хьона, обязательно хургда хьона, яхьан да из. Цу хӀаман тӀехьа сатоха деза хьа, сабар де деза хьа, чӀоагӀа вола веза хьа, маӀан да из. ХӀанз, Нурдин, вай ях, тӀехьара вай аьлча, цу лоалахочун, цунга дӀа амар-нахьи дар мара, ший низ кхоачардар мара. Цун вай лета йиш йолаш дац, цун вай низ бе йиш йолаш дац, вай карадар дӀаалдар. ХӀаьта цу лоалахошка моллагӀа саг да из, цӀагӀара цхьа саг талха хул, ши саг талха хул, кхо саг талха хул, шиъ, кхоъ, виъ саг волаш ма хулий. Ай, цхьа саг мугӀа цӀагӀара цхьанне дӀаала деза, цхьаннега. Тайпаш ма хулий. Ай, фуд вай леладер? Фуд вай? ЦӀагӀара, цу цӀагӀара нах яхаш. Ай, хьашт доацар да вай леладер, фуд вай леладер? Наха зулам деш да вай. Наьха наӀалт кӀал да вай. ХӀана аьлча, دعوة المظلوم مستجاب. Ӏа зулам даь волаш вола саго цо ши кулг хьалъайккхе дуӀа даьчул тӀехьагӀа Дала дуӀан жоп лургда хьона. اتق دعوة المظلوم, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Хьай зулам даь волаш вола сага дуӀа кхерла, хӀана аьлча Дала цун дуӀан жоп лургда хьона, ولو كان كافرا، ولو كان فاجرا، ولو كان فاسقا. Из Ӏа зулам даь волаш вола саг, из кераста вале, из фаджир, фасикъ саг вале, Ӏа цун зулам даь дале, цо ши кулг хьалъайдаь дуӀа дой, Дала цун жоп лургда хьона. Дала йоах къудси долаш дола хьадисашка: «إني حرمت الظلم على نفسي», Аз сайна хьарам даьд зулам дар. «وجعلته بينكم محرما», шоана из вӀаши зулам дар хьарам даьд Аз, «فلا تظالموا», вӀаши зуламаш ма делаш. Цул доккха долаш дола кхы зулам хургдац. Цул доккха долаш дола кхы зулам хургдац. Цу цӀагӀа багӀаш бола наха яха шийна харц хӀама деш вола ший цӀагӀара бӀаргавайча, Даьллахь, ма дедалара Ӏа ер, соцавалара хьо. Зе да Ӏа дена, зуламхой хургда вай. Дала цар сордам боаккхе, цар Дала жоп лой, хӀалакхургда вай аьнна, цу цӀагӀа цхьа нийсвала везар-кх из дӀаоалаш. Везар да. Везар. Цхьа мукъа из дӀаяхача хана саг юхакхетар яхар аз. Цхьа сага мотт хӀанз, ший лелабеш ба болх, дийша вац из, е дешар доккха ма дий, бусалба дешар, ший оагӀув йолаш да-кх из, дарба деш йола оагӀув. Хьо дийша веце, цхьа хӀаманца хьо ка йолаш веце, иштта дита дезаш хӀама да-кх из. Цхьа сага мотт да, кӀезига Къуръан дешаш сона хетача, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, кӀезига хьадисаш сона хетача тӀехьа, со дарба де мегаш ва аьнна, цхьа каьхат язде воагӀа из. ЧӀоагӀа зулам да-кх, но ший Ӏеха ва цо. Сона хов ер аьле, Ӏеха лу-кх цу хӀаманца. ТӀаккха цӀагӀарчарна цхьаволчун мотт да, укх леладер лерхӀа хӀама да-кх, нийса хӀама да-кх аьнна. Уж бахьан долаш къематдийнахьа чӀоагӀа къинош кхугволаш хӀама да-кх. Уж мо нах ба-кх уж дукха балинг баьннар, уж шоашта ха ца ховш, шоашта ца ховрца лелар бахьан долаш. Шийна хаьттача, «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», йоах Дала. Ховчарга хатта, шоай ховш деце. Сайна саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, масала, сайна саг хьатӀавеначул тӀехьагӀа, дарба де ховш ва хьона, со дарба де ховш вац. Со дарба деш вац. Хьанехк дер ва шоана дарба дер аьнна. Аз дарба деш вола саг волча саг дӀахьош ва-кх аз. Шийна ца ховр леладе бокъо яц, шийна ца ховш дола Ӏилма, цига лаьрхӀа Ӏилма дийша, къахьийга, из де ховш волаш вола саг ва, из болх безар, из леладе дезар. والله أعلم. Даьла раьза хилва, Нурдин. Даьла раьза хилва, баркал. Аллах раьза хилва. Укхаза хьавара, ишта хаттараш тхона хорза белгалдара. Аллах раьза хилва хьона, Дала иман, тавфикъ лолда вайна нийса дола, нийса никъ тӀа дӀадаха. Хьамсара мехкахой, шоана Даьла раьза хилва, духхьал шоай экрана бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта. ИншааллахӀ, тхо жоп доалаш да шоана. Лакхаволча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.